Pesta Keamatan berlangsung meriah di seluruh negeri Sabah pada bulan Mei setiap tahun. Ketika inilah gadis-gadis tampil mempesona dengan baju tradisi bersaing bagi mewakili daerah masing-masing ke pertandingan unjuk ngadau peringkat negeri Sabah. Penganjuran pertama pertandingan pada tahun 1960 ini mencipta sejarah tersendiri apabila wakil daerah Pinampang iaitu Mendiang Yong Meilan dinobatkan sebagai Miss Kadazan pertama dalam sejarah Sabah. Pada era 1970-an, nama pertandingan ini ditukar kepada Miss Harvest Festival, manakala pada tahun 1991, unjuk ngadau mula digunakan sebagai nama pertandingan dan Sylvia Sandralisa Oro dinobatkan sebagai pemenang pada ketika itu. Ciri-ciri seorang unjuk ngadau mestilah ada kecintaan budayanya sendiri, yaitu belajar bahasa ibunda, belajar tentang sejarah lisan, tradisi lisan, apa itu keamatan. Karakter seorang itu yaitu seorang yang sopan, santun, menjaga moral, menjaga keharmonian diri dan jaga tingkah laku lah. Memang seorang itu boleh nampak dia punya aura yang akan dinobatkan. Kopi Sanangan, ngaran kuno ponga, Feniku. Ada macam unjuk ngadau perkenalkan diri kah? Kunjungan saya ke Kadazan Dusun Cultural Association atau KDCA hari ini adalah untuk menyelesaikan misi. Kalau mau tahu apa, mari ikut saya. Muzium dan Perpustakaan Koisaan merupakan simbol usaha berterusan Majlis Wanita KDCA dalam memelihara serta memartabatkan warisan sosio-budaya etnik Kadazan Dusun untuk tatapan generasi masa depan. Inilah antara misi saya, yaitu bertemu dengan Tindarama Datuk Joina Datuk Kitingan. Tindarama Datuk Joina Datuk Kitingan merupakan pengerusi Majlis Wanita KDCA dan merupakan individu yang telah memimpin kejayaan pertandingan unjuk ngadau selama lebih sedekad sebagai pengerusi dan kini sebagai penasihat unjuk ngadau negeri Sabah. Kesempatan bertemu dengan figura hebat ini saya manfaatkan sepenuhnya untuk menyelami kisah legenda Huminodun serta signifikan unjuk ngadau dalam konteks warisan dan identiti budaya. Waktu itu dunia sudah kebuluran. Aiso ni ke tanam bah. Jadi kinengan pergi mencari benih padi untuk mau ditanam. Suminundu dia bermimpi. In fact mimpi dia itu begini. Dia bilang punya anak perempuan ni perlu dikorbankan supaya dia punya darah mengalir kepada ni tanah lah. Selalu kita dengar kinengan yang kasih korbankan kan. Sebenarnya ibunya yang kasih korban. Apabila dia sudah korbankan tu barulah darahnya mengalir kepada tanah yang sudah kering nakapiyadih. Dan baru kinengan balik. Dia nampak benih padi sudah tumbuh. Dia pun senang hatilah kan. Tapi apabila anak kita, dia bilang, Suminundu, dia bilang sudah saya kasih korban. Kinengan pun maralah dia pergi negara ini pemutus kita tak ngai dia. Dia dengar suara. Dia bilang, apa? Kenapa lagi kamu kasih sakit lagi saya? Dia bilang kan, roh saya, bambaraya saya berada di dalam ini padi. Kasih sedia 7 tajau. Dan tiap-tiap hari bukalah tajau itu. Dan di sanalah Huminadu menjelma yang dia hidup kembali lah. Semangat Huminodun terus hidup dalam pertandingan unjuk ngadau.
Ia bukan sekadar pertandingan kecantikan, tetapi sebuah penghormatan kepada pengorbanan dan kepribadian mulia Hominodun. Apabila kita mencari seorang unduk ngadau, perlu ada aura Hominodun yang dimana mengorbankan diri, dan unduk ngadau juga perlu obeh kalau dalam bahasa Inggris. Tu manu dah berusaha melahing ya. Dengar sakap lah. Jadi irin lagi ya. Jadi itulah kelainan dia dari pertandingan Ratu Cantik yang lain. Selepas bertemu dengan Tindarama Datuk Joanna Kitingan, saya mengambil kesempatan untuk berjalan-jalan di sekitar KDCA. Tidak berjumpa, Mak. Astaga. Kau pun sini pula. Ya. Kalau Mak sudah di sini kah? Tak juga, saya baru sampai. Saya tengah tunggu office ni Women Council buka, Mbak. Ya, kami ada meeting. Ada meeting lagi di sana. Hailin Danius merupakan unduk ngadau keamatan Negeri Sabah 2024. Kesempatan bertemu dengan Hailin saya gunakan untuk bertanya mengenai pengalaman beliau menyertai pertandingan ini. Sebenarnya kalau dalam unduk ngadau lah bagi saya, of course kita tengok baju kan, baju, kecantikan, dan tapi bagi saya yang paling penting itu ialah bahasa ibunda. Mesti kau pun setuju nih kan? Betul. Ya, bahasa ibunda itu saya rasa itu aspek yang paling penting lah, yang perlu ditekankan sebagai seorang unduk ngadau lah. Untuk jadi ikon budaya kita, bahasa ibunda itu mesti macam begini. Betul kan? Ada kok kau punya tips untuk menjawab soalan dengan lancar, dengan menggunakan bahasa ibunda tu lah. Sebab saya rasa sekarang kalau kita lihat kan itu antara cabaran kepada seorang unduk ngadau. Betul. Macam saya sendiri, saya mengaku lah Feni, saya ni bukanlah seorang yang kita bilang betul-betul berbahasa ibunda dalam pergaulan seharian di rumah. Begitu sebenarnya tidak juga, sejujurnya lah. Tapi inilah kebaikan ni unduk ngadau. Bila kita ikut unduk ngadau kan, saya rasa secara tidak langsung kan, bila kita sudah berkali-kali ikut, kita punya bahasa ibunda pun setiap tahun akan improve. Jadi baguslah, ini unduk ngadau ialah satu platform yang sangat berkesan untuk kita anak-anak muda, untuk kita memperkukuh kita punya bahasa ibunda lah. Sebab kenapa kita ada buat persediaan yang cukup. Iya, kalau kita tidak sediakan, mustahil kita boleh sampaikan jawapan dengan yakin bahkan. Jadi saya rasa kalau orang betul-betul mau menang kah, pastikan ada buat research juga sedikit lah. Ellen, jam berapa kamu pergi sana? Ya, sekejap lagi macam ada sudah yang pergi buka tu office tadi tu. Kita ambil gambar dulu lah. Ya, mesti membuktikan selfie. Kita Aceng boleh? kan? Oke, lighting ya. Oke, cantik ya. Cantik sangat. Oke, boleh lah tuh. Oke, nanti kalau lembat pulang kan? Iya, bapak cuma. Sana kan tuh. Pertandingan unduk ngadau peringkat daerah menjadi pentas penting dalam memilih wakil terbaik ke pertandingan unduk ngadau peringkat Negeri Sabah. Dari satu daerah ke satu daerah, pertandingan ini bukan sahaja menyerlahkan keanggunan para peserta, tetapi turut mengangkat keunikan budaya, warisan dan identiti setiap komuniti di Sabah. Tahun ini, pertandingan unduk ngadau Tuaran antara yang paling mendapat perhatian selepas Atiti Yati Robert yang mewakili daerah kecil Tamparuli dinobatkan sebagai unduk ngadau Negeri Sabah 2025. Sebelum melangkah masuk ke Dewan, saya singgah di sebuah gerai
yang menjual hasil seni tradisi yang cukup halus dan memukau pandangan, iaitu linangkit. Linangkit merupakan motif geometri yang berasaskan sulaman benang dan menjadi salah satu hasil kerja tangan masyarakat Lotud. Selesai meninjau gerai, saya menuju ke Dewan Sri Sulaman, lokasi bagi pertandingan unjuk ngadau peringkat daerah Tuaran. Puan, hai Penny. Kabarang Gayan. Puan Hanevi W. Heri merupakan penolong pegawai daerah kecil Tamparuli, merangkap pengerusi jawatan kuasa unjuk ngadau peringkat daerah Tuaran 2026. Hari ini sangat spesial. Hari ini kita punya final untuk ngadau lah. Ini memang keunikan di sini, kita gabung 3 daerah. Jadi ada 3 lain maksudnya? Ada, betul. 3 wakil? Ada, betul. Apa daerah yang terlibat toh? Tuaran, Tamparuli, Omkyulo. Omkyulo. Jadi berapa keseluruhan unjuk ngadau pada hari ini? Kalau penyertaan untuk top finalis kita pilih sampai 15 orang. 15 Jadi akan berentap di pentas selama 15 orang lah. Jadi top 3 wakil pergi KDC. Betul. Kita panggil dia bukan top 3, kita panggil dia juara bertiga daerah. Sebab saya selalu nampak di sini memang mantap dia punya. Terima kasih. Macam start sudah kan? Jom. Fasih bertutur dalam bahasa Melayu, bahasa Inggris dan bahasa dusun. Selain penguasaan bahasa ibunda, antara elemen penting yang dinilai dalam pertandingan unjuk ngadau ialah setiap peserta tampil memperagakan busana tradisi etnik masing-masing, sekaligus menyerlakan keindahan warisan budaya dan identiti komuniti masing-masing. Menariknya di sini, saya dapat saksikan sendiri pakaian tradisi yang berlainan, memandangkan pertandingan ini melibatkan 3 daerah. Antara pakaian tradisi yang dapat disaksikan termasuklah Pinialap Dusun Tenggilan, Sinulamba Sumandak Kyulu, Sinurangga Tenggilan, dan juga Sukob Kepio. Unik kan? Unjuk ngadau Kecamatan Daerah Tuaran 2026 ialah peserta yang memakai nomor 3. Pertandingan unjuk ngadau Tuaran 2026 berlangsung penuh gemilang apabila Tati Juji Ilor alias Francis dinobatkan sebagai unjuk ngadau keamatan daerah Tuaran. Tati Evanari Leri sebagai unjuk ngadau daerah kecil Tamparuli, manakala Tati Ketsuen Su Sun Ping sebagai unjuk ngadau daerah kecil Kyulu bagi tahun 2026. Setiap helaian pakaian bukan sekadar pakaian, tetapi lambang identiti, marwah, dan budaya masyarakat. Dr. Rosalin Gelunu merupakan nama yang tidak asing lagi di daerah Tuaran. Beliau merupakan pengerusi Majlis Wanita KDCA Tuaran, Tamparuli, dan Kyulu, serta sering menjadi rujukan kepada penganjuran unjuk ngadau di daerah tersebut. Sinulamba Sumandak ini adalah kenapa dinamakan Sinulamba, sebab itu maksudnya pakaian tradisi yang diperbuat dari serat benang daun lamba. Itu pada zaman dahulu lah, dan ditenun menjadi selembar kain, dan barulah dia disambung mengikut size seseorang. Dia tidak ada bentuk macam pola kain. Dia hanya 4 keping, yaitu keping yang pertama ialah dipanggil genob ataupun skirt. Dia hanya dililitkan saja. Kemudian yang bahagian atas itu ialah dipanggil sinembiaka ataupun anak baju lah. Jadi itu kepingan yang kedua. Jadi itu dililitkan saja juga. Kemudian barulah ada kurilib. Kurilib ini kiri dan kanan, dan dia bersilang. Dan kalau Kyulu pakaian dia mesti ada
dipanggil sunduk ataupun kulu. Sinulamba Sumandak tadi adalah back to basic ataupun pakaian yang asal, yang tidak terlalu menggunakan terlalu banyak perhiasan, tetapi untuk dusun Kiulu mesti ada hiasan dalai. Sama ada disulamkan di atas kain ataupun hanya dipakaikan. Hai dokter, astaga, sorry dokter, saya lambat sedikit. Dr. Rosalin merupakan individu yang memainkan peranan penting dalam membuka peluang kepada peserta Unduk Ngadau yang mewakili daerah kecil Kiulu untuk bertanding di peringkat negeri Sabah. Nah, ini dipanggil Sinulamba Pinelongon tadi, tapi dia wajib ada sunduk lah. Ini untuk di kepala. Kepala. Usaha dan komitmen beliau sejak tahun 2017 telah berjaya memastikan kuota penyertaan bagi wakil Kiulu dalam pertandingan berprestij tersebut. Hari ini sangat istimewa kerana saya diberikan peluang untuk memakai Sinulamba Pinolongon Dusun Kiulu. Kalau kamu mau tahu, baju tradisi Dusun Kiulu ini belum pernah dipakai untuk sebarang pertandingan Unduk Ngadau tahu. Dia simple saja, tapi dia punya kewajiban ialah mesti ada hiasan dalai. Oh, dalai lah kan yang Dalai. paling penting. Kemudian di tangan pun mesti ada dalai. Di sunduk itu di tepi ataupun di sini, ini dia tidak boleh suka-suka hati untuk bentuk dia macam mana. Oh. Dia mesti berasaskan padi. Sama ada anak padi ataupun buah padi atau daun padi, yang penting padi. Kemudian ini yang tadi kita cakap itu betungkat itu kan, yang ini ialah tasok. Kalau tasok itu yang bikin lubang tanah untuk tanam padi begitu. Oh, yang inilah. Ya, itu mudah saja kita mau kenal pasti kalau sulaman dalai ataupun mutiara rimbah ini di atas kain tradisi Kiulu. Sebab yaitu mesti berasaskan padi lah. Di sini. Namanya cantik. Ini baju apa nih? Di Tuaran, Dr. Rosalin mengajak saya bertemu dengan salah seorang pembuat pakaian tradisi Dusun Lotud yang terkenal di sini. Begitu kamu try kah? Boleh coba kita tengok mana tak ada. Ya, sebab kita tahu macam mana cara pakai kan. Coba tengok yang ini. Cantik kok kan, orang punya sulaman. Iya. Wow. Udah, kan yang udah Cantik kan bajuan nih. Iya. Suang mana nanti nih? Iya, penting dulu. Iya. Kan cari baju. Iya. Ini suku kopi ya, restoran. Iya. Cantik kok. Macam mana cara pemakaian dia nih ya? Kebetulan ada Unduk Ngadau saya mau kasih pakai hari ini. Ya, full set. Marilah. Maju. Mari. Kenapa lah? Oke. Masyarakat Dusun Lotud di Tuaran terkenal dengan pakaian tradisi yang unik dan penuh nilai estetika. Puan Seria Basir atau lebih mesra dipanggil Kak Timio merupakan antara pembuat baju tradisi Dusun Lotud yang terkenal di daerah ini. Biasanya kalau yang ini ukop kan dia memang inilah basic yang hiasan di suku Kopio. Sukop Kopio merupakan pakaian tradisi wanita Lotud di Tuaran. Rekaannya sangat unik kerana mempunyai reka bentuk dan hiasan yang tersendiri. Paling penting kau kena ingatkan Penny. Ini lilimbo. Oh, itu lilimbo. Ini lilimbo. Warna merah untuk yang bujang saja tahu. Sumandak saja. Sumandak saja boleh pakai Iya. merah lah. Tidak boleh kalau yang sudah kawin. Jadi kalau sudah kawin itu warna apa gitu? Dia ada campur hitam. Ya, campur hitam sudah kalau yang sudah kawin. Untuk kekemasan kita kasih pasang dan butang emas, butang buku. Jadi, Apa yang namanya? biasa tempat lain panggil bamban kan? Yang ini tembuku. Tombuku. Tembuku. Dia ada 3 kan? Kalau yang biasa tak kiri kanan kan? Yang ini ialah 3 di begini saja di depan.
Selain daripada sukup kopio, sukup kobasanan sering dipakai oleh unduk ngadau semasa pertandingan. Tengok ni, saya sekali lagi berpeluang untuk mencuba baju tradisi yang terdapat di daerah ini. Sukup kobasanan agak berbeza reka bentuknya berbanding dengan sukup kopio. Bahagian lengannya pendek dan dihiasi tenunan motif linangkit pelbagai warna dengan aksesori yang berlainan dengan sukup kopio. Sememangnya ini simpai memang sebelah kiri dan bukan sebelah kanan. Berbeza kepada sukup kopio tadi kan dia kedua-dua belah tangan ada simpai. Tapi bila kita pakai sukup kobasanan, dia hanya memerlukan dan wajiblah sekurang-kurangnya 3. Oh, jadi dia memang di sebelah sini saja lah. Sebelah kiri. Dalam arus kemodenan, warisan tradisi tidak seharusnya dilupakan. Pakaian tradisi bukan sekadar busana lama, tetapi simbol jati diri dan kebanggaan masyarakat Sabah. Keindahan pakaian tradisi mencerminkan kekayaan budaya yang harus terus dipelihara agar tidak hilang ditelan zaman, kerana setiap jahitan, sulaman atau perhiasan membawa bersama kisah warisan yang tidak ternilai harganya. Kebalan sandat ataupun local wisdom ini adalah apa sahaja yang kita perolehi, warisi, pelajari, ilmu tentang apa sahaja cara kehidupan yang telah kita perolehi daripada leluhur kita ataupun nenek moyang kita. Kita juga akan perturunkan pula kepada generasi akan datang. Seorang unduk ngadau bukan hanya simbol kecantikan semata-mata, tetapi duta budaya yang membawa suara dan identiti masyarakatnya. Unduk ngadau memikul amanah dan tanggungjawab yang besar untuk memperkenal, memartabat dan memastikan warisan tradisi terus dihargai oleh generasi muda. Apabila kita menyebut unduk ngadau, ramai melihatnya sebagai satu pertandingan, satu perayaan, satu tradisi. Tetapi bagi saya, unduk ngadau adalah sesuatu yang jauh lebih dalam. Ia adalah tentang jiwa sebuah bangsa, tentang bagaimana kita untuk mengingati asal-usul kita dan bagaimana kita memilih untuk meneruskan warisan itu. Dan kita tidak boleh memahami unduk ngadau tanpa memahami kisah Hominodun. Sebuah pengorbanan agung yang bukan sahaja memberi kehidupan, tetapi membentuk cara kita berpikir sebagai sebuah bangsa.